MAPANni panba numitta ningolsingna mapamda changba yadribasigi maram mayam puna khangminasai. Panthoibi lairimbi imana mapamda halaklaga leirinaida khaba mongba sangaida miyam pumbana panthoibi lairimbi imabu lairing parai chetna chumna iratuna kawraklabada panthoibi lairimbi imana mapam lamdam thadoktuna khaba mongba maranyaida amuk laktaba yadana lakhi. Korau numit MAPANni leiramnaga tarani suba numitta khaba mongba maranyai amuk thadoklamnaga chatki. Panthoibi lairimbi imana mapam yaroktringaida mayum pankhrabi macha NINGOLNA mapamda laklabadi changna natragana seina setna khainagali haina thajanabana MAPANni panba numitta NINGOLNA mapamda changba yade. Atopa maram amana maitai ipa ipusingna MAPANni panba numitta tauba thaba asi amang ata asiana nangali haina launai. Nongpok maikaida nongthang nei manalai karigumba thengnarabadi ana ayek tawi awangdana laijau lei thengnarabadi ana ayek asiana thokali laichagi oina samuchai achauba thabak tawbada maithigali labukta lai lei aduna labukta chatlasu khudung thiba thokali aduga lengbanda thawai lei ningdudana mi leibana lengbanda pot puba amadi tungda phatabana question senai I khudeng lai khudeng tai I nai tagali haina asumna thajanabana MAPANni panba numitta ningolsingna mapam changba tawnade. Ngasigi oinadi mayam punamak yaifaminarse video asibu sema matamda lamjing lamtak piriba ipu iboyai mamangni mayam punamak yaifare.